Isra ang Canuto Bififianco Senior Elementary School sa Madrangka, San Jose sa mga eskwelahan sa probinsya nga nagbukas para sa face-to-face classes katong nagligad nga Agosto 22, tuig 2022. Suno kay Dr. Dandy Nalopano, principal ka nasambit nga eskwelahan, nangin matawhay ang una nga mga inadlaw kang pagbalik eskwela ka mga estudyante. Dugang na sa masobra darwa ka tuig nga wala makabalik ang mga kabataan sa eskwelahan, isaradya ka exciting moment, hindi lang para sa mga estudyante, kundi para man sa mga manunudlo. Actually, very exciting. Grabe ang mixed emotions, kang parents natin, teachers as well, and of course, most important yung atin nga mga learners, no? Because tungod gani mo so rason nga for 2 years more than we don't have this in-person classes or face-to-face classes. So Mabudlay man sa una, pero nagapati si Nalopano nga amat-amat man maka-adjust ang kada isra sa mga masunod nga adlaw ukon binulan kang in-person classes. po sa challenges lang mo more kita na sa raka sa aspect no ay sa eskwelahan sa atin nga whole class or whole school environment raka ang atin nga mga challenges no. Isa raman sa mga pagpanghangkat suno kana ang pipira ka mga sitwasyon nga imong makit-an o kon maobserbahan sa silid mismo kang burutuan. May mga times nga sa learners no may gina-cater ako nga mga pupils especially sa mga lower grades like kindergarten to grade 3 nga may iba mga may titi pa sa bibiron. So may dyan nga nagabutangay patanda ni nanay nanda no may dyan nga hindi kit magsilid sa gate tapos pero as I have said that's just normal kay ang mga bata natin daw na-shock ng bala nga they can't believe nga dyan sa eskwelahan kag iba ura gid ikaagi sir sa eskwelahan not even kindergarten or daycare kay for dyan 2 years na kita nga we are amid this pandemic. Suno kay Nalopano, andaman ginapasiguro nga masunod ang mga minimum health standards para sa safety ka mga estudyante. So when it comes sa protocols, health protocols just sa school, so far manageable lang man because before that our teachers no here have been oriented on what to do, and not only that they are my teachers here no our teachers here in our school are just so resourceful no? Ginpanawagan man kang principal ang pagbinuligay ka og kooperasyon agad mangintayuyon nga matawhay ang mga klase sa tagsa ka classrooms. Cooperation is the key, though it sounds like cliche. Pero when we help each other, when we cooperate, no, daw kadali lang. Sa kabilugan, nangin madinalagan ang unang nga semana kang pagbukas kang face-to-face classes suno sa Department of Education. Sa pahayag ni Mr. Eric Cortejo, tagpamaba kang Department of Education Division of Antique. Wala man sanda tinabaton nga mga reklamo angad sa opening of classes. Jabanged sa nangin maid-id nga preparasyon suno kay Cortejo ka mga eskwelahan kag manunudlo nga nangin successful ang pagbalik kang in-person classes sa mga eskwelahan. Medyo exciting yes sir ang opening of classes kay in-person kaya after 2 years nga pura na nakabalik sa ating eskwelahan. So far sir sa among assessment, pura man kami di may nabaton ng mga biskan kani gamay sir, wala kami di may nabaton ng reklamo or problema halin sa ating mga eskwelahan sa bilog nga probinsya. So far with all the preparations made sir kang ating mga manunudlo, kang ating mga school heads, kang ating mga stakeholders, local government unit. So far sir mahambal ginamon nga successful sir ang opening kang ating nga in-person classes this 2022-2023 sir. Dugang ni Cortejo, ginapanglantaw kang DepEd Antique nga magadapot sa masobra 168,000 ang mangin enrollees sa kadyang school year. Sa datos kang nagligan nga semana, naglabot rin sa 85% ang numero kang projected enrollees para sa kadyang school year 2022-2023. Bali sir, projected
projected nga enrollment for this school year 2022-2023 168,007. 85% rin ang as of sa projected naton nga 168,007 nga mga enrollment. So bali ang sa kabilugan nga mga lalaki sir may nagpa-enroll na 73,790 kag sa mga kababainhan sir may data kita nga 6,648. Kung gusto mo sir nga patahaton ko sir to kinder to elementary, ang kabilugan sir may total nga enrollment sir nga 74,419. Tapos sa secondary may kabilugan sir nga enrollment nga 46,692. So aton nga sa senior high school sa grade 11 may kabilugan sir nga 11,805 kag sa grade 12 may 10,522. Amura na sir ang kabilugan nga enrollment or 85% sa projected naton nga enrollment sir. Mahayag pa kang opisyal, lauman nga hindi palubos nga magbalik sa full-blown nga klase hanay o kon pre-pandemic setup ang mga sitwasyon sa mga eskwelahan. Suno kay Cortejo, ang ahensya ang nagpreparar man kang iban pagid nga mga aktibidad nga sarang ipatuman sa mga klase agad ang kabataan ang mangin epektibo hindi lang sa bahin kang akademya kundi mangin sa iban pagid nga mga psychosocial activities. Bali sir may special kita kaya nga mga estratehiya sir bali hindi gid mabalik ang full nga scheduling ang pre-pandemic. So sa kadya sir may gina-prepare gid ang mga maestra naton kag mga maestro ng mga psychosocial activities ang ginahiwat sir o ginatugo sa mga kabataan para ang andang adjustment sir after 2 years ang ma-ready ang andang mindset abo niya nga set up nga in-person nga klase. Kag ginatugo kang kahigayunan sa mga kabataan nga makamingle, makakollaborate kag ang andang nga ano sir communications to other nga mga peer nanda sa andang nga mga classmates. Iyan panawagan ni Cortejo sa mga ginikanan nga kon mahimo alalayan anay ang mga kabataan sa pagpabalik kananda kadya sa tagsa ka mga eskwelahan. Pangabay kita po sa atin ng mga ginikanan nga alalayan tagid ang atin ng mga kabataan sa andang nga pag-eskwela. We all know nga tanan-tanan di kita excited no sa pagbalik kang ating nga in-person nga klase. So suportahan tagid ang ating mga kabataan especially for those nga may mga klase nga earlier or morning shifts sir nga early pa ng mga 6 nag-agturo sa mga eskwelahan nanda. Ginpasalamatan man ni Cortejo ang mga manunudlo, ginikanan, local government units, stakeholders kag iban pagid nga mga nagbulig agad mangin madinalagan ang pagbalik kag in-person classes sa bilog nga probinsya. In behalf of the DepEd and PK sir, nagapasalamat din ako sa tanan-tanan sa ating mga manunudlo, sa ating mga biginikanan, sa ating mga school heads, sa ating mga barangay officials, local government unit, and to our internal and external nga mga stakeholders nga nagbuligid no nagpreparar para sa ating mga eskwelahan para maging successful man ang pagbukas ng ating mga klase. So in behalf ng SDO sir, ang amon din nga pagpasalamat sa tanan-tanan. Para sa The Public Record, Mark Anjo de la Gracia, The Kinaraya Chronicle.